Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih tetap selamat pagi teman-teman sahabat Ahmad Bustami. Alhamdulillah kesempatan kali ini kita akan mereview penyerahan domba Garut Bitnak anak 3 jantan semuanya ke Bapak Rian ya, Pak Rian. Alhamdulillah selamat malam Pak Rian. Tuh kemalaman ya. Malam juga. Alhamdulillah domba sudah sampai Pak Rian di Cianjur Selatan ini. Iya. Cianjur Selatan di Jayanti ya teman-teman. Alhamdulillah. Gimana dombanya sesuai dengan yang di video sesuai? Iya, sesuai. Sesuai. Mudah-mudahan barokah buat semuanya. Jadi teman-teman yang ngechat dari tadi mana dombanya sudah keluar sold out sama Pak Obos dia. Mudah-mudahan barokah buat kita semuanya. Sekali lagi jangan lupa di subscribe, like, and comment di channel YouTube-nya Ahmad Bustami. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Dadah. Yuk.